Oyentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, kon a bai? Bon nochi, bon bini den otro edishon di Power News. Masha danki pa sigui nos, esnan online tambe, bon nochi. Mi nòmber ta Julissa Margarita, bon wak kiko tur tin den notisia pa awe 12 di yanüari. Den nos titularnan, Lidernan trai mèrdia a pone trabou abou pa eksihí nan promoshon. Serlimar, Sushedat lagá atras despues di fakel mas hopi ku añanan anterior. Lidernan di grupo ku ta traha na Bureau Traimerdia a tene un akshon dilanti di ofisina di Dienst Publieke Scholen, bou di kual Bureau Traimerdia ta resortá. Sostení i kompañá pa nan sindikato sepa, trahadornan di e manera aki a pidi atenshon pa nan promoshon ku nan tin basta tempu ta warda riba dje. Trahadónan ta for awe pa motibu ku nan ta hopi disgustá, nan ta hopi fadá pa motibu ku nan tin basta tempu ta wardando ariba nan promoshon. Praktikamente den febrüari aki lo kumpli dos aña ku e trahadónan ta wardando riba nan promoshon i awe nan a bisa ta basta i nan a disidí ku nan ta bin demostrá na DPS nan malkontento pasobra aki nan nan stukkenan ta pegá, nan malkontento i nan ta spera di haña un kontesta. Ariba cierto preguntanan cu nos tin y sa ki dia e stuknan ta keda cla y cu e por sigui cana su caminda. Kico ta e motibo cu el a pega y esaki ta conoci pa bosonan como sepo? Tin algun informacionnan tabata sali for di DPS, entre otro cu stuknan no tabata completo, pero mi ta bisa cu esaki a tarda hopi y no ta un grupo asina grandi pa cual bo ta bisa cu e mester tarda asina hopi. Awor esaki ta e grupo ku ta tuma nos muchanan despues skol. E ora kiko tin pasa awe durante dia? Bueno, e mendenan aki den nan ora liber nan a bin kinan bin demostrá, pero nos ta spera si un kontesta pa motibu ku nos lo no kier pa wei mèrdia nan lo no subi trabou. Dus pa evitá esaki nos ta buska un kontakto ku e direktor di DPS. Aki rato e lo ta kinanan pa tene un reunion ku nos i mi ta spera ku despues di e reunion aki nos por sali pafó i bisa e trahadornan di traha merdia ki tempu nan stuknan ta keda kla i ku nan por spera nan promoshon. Ya, dos aña ta hopi no, so mirando ku desde 2014 biniendo ariba nos ta nos a kaba dos opleiding praktikamente, anto e e dus ta no ta nada fásil pa bo ta traha i studia, anto alabes esei ora bo ta terminá bo ta bo ta kere ku bo ta logra bo konan anto ta dura asina hopi no e ta e ta e ta inaseptabel. Oke, kiko ta e loke boso boso wòrdu primintí ora boso a kaba di studia? Esaki ta promé kos ku boso wòrdu primintí? Ya, bo mes sa den den e sistema di gubernamental tin rangenstelsel no, bo tin ku kana segun e rangenstelsel, tin un prosedura kon tur e kosnan ta kana. Dus, pero mene mi ta bole bisa, ta inapsetabel ku nan ta haya tur nos stukkennan, anto e kekonan ke ta keda tranká akinan. Pasobra ainda despues di akinana nan tin ku sigui kana nan kamindanan pa nos por yega pa haya e promoshon en real. Pa komunidat e foku nos sa kiko ta boso ròl di trabou despues merdia pa opvang e muchanan su skol. Awèl, nos tin un trabou hopi importante den komunidat pasobra nos ta traha riba diferente desaroyo di muchanan. Kisas hopi hende no sa, nos ta traha riba desaroyo sosial di muchanan, intelektual, emoshonal, físiko. Dus nos ta yuda e muchanan ku huiswerk despues di tremia i tin hopi mayor ku ta konta riba nos pasobra nan yunan no tin kaminda keda i nan ta bou mannan di profeshonalnan ku ta wòrdu guiá. Dus e ora e mensahe ta loud and clear mandá pa boso promoshon sali pa kaba ewa? Sí, manera ku nos a palabrá ku nos sindikato kaba ku dus pa a manera ku nos sali djakinana nos kier un kontesta. Anto e ta manera sino fondo, sino nos no ta subi traha. Esei ta e deseo di mi koleganan. Dus pa awe nos kier pa nan mustra nos ku nan tin un plan van aanpak kon nan ta bai traha riba e asuntunan akinana i ki dia nan ta sali for djakinan. Pa merdia tur partido a firma e akuerdo i trahadornan a reanudá trabou segun nan orario. Dienst Publieke Scholen ta lamentá ku a tuma asina largo, pero ta gradisí pa e komprenshon i pasenshi. E. temporada di yanüari, febrüari ta un hopi drùk pa Serlimar dor di e diferente aktividatnan di karnaval. Pa e promé parada kaba, Serlimar a wòrdu sorprendí ku hopi sushedat lagá atras. Remarkabel ta ku e aña aki e tabata hopi mas ku e añanan anterior. Dia shete di yanüari tabata e parada di flambeu. Si nos bai bek den nos data nos ta wak ku desde 2008 pa awor aki 2017 e kantidat di sushi ku a wòrdu rekohí e parada di flambeu tabata mas haltu ku e añanan anterior. Esei tabata un sorpresa pa nos, pero asei esei e data ta reflehá. Nos kier a gradisí pa kuminsá KPA i Bureau City Inspector ku a forma e barera dilanti i patras pa nos por a duna e servisio di rekohé desperdisio despues di e parada. Tambe naturalmente nos ke gradusí tur nos empleadonan i otro stakeholdersnan ku a hasi el e hopi mas fásil pa nos por duna servisio. Durante e temporada di karnaval nos ta bai tin djes parada ku nos ta bai ta rekohiendo desperdisio, di kual seis di nan nos lo pone barí kantu di kaminda. E seis barí, e seis paranan aki ku nos ta pone barí kantu di kaminda ta esunnan ku nos a identifiká komo esunnan ku ta mas drùk den e schedule di smak. Nos kier a urgi tur hende naturalmente tambe pa bin ku nan saku di plastik si ta posibel, pasobra esaki tambe ta hasi e trabou hopi mas fásil. Nos ta pone barí banda di kaminda souiso pa hende no tira manera bòter, vooral di glas na unda ku e trùknan grandi òf e outo por pasa riba dje i kousa daño. I nos ta hasi tambe pa fasilitá e trabounan di tur nos empleadonan despues di e parada. Pa ta spesífiko, e kantidat di barínan ku nos ta pone bari kaminda ta 160 barí riba un ruta. I hopi biaha e barínan desafortunadamente no ta yen. Dus nos ta haña e barínan, nos ta haña mas sushi banda di e barínan ku den e barínan mes. Mi ta kere esei ta un parti ku nos mes ta hopi mas konsiente di dje i nos tin ku kòrda tambe ku despues di e parada Hende tin ku biba riba Aruba. Anto Aruba mester keda mas limpi posibel pa nos, pero tambe pa tur e turistanan ku ta bishita Aruba, paso un Aruba ku no ta limpi ta hopi mas difisil pa merkadiá ku un Aruba ku ta limpi i bunita i higiéniko. Mi ta kere di nos banda tambe di Selimar sigur sigur nos lo hasi uso di tur oportunidat pa konsientisá e sudadanonan akinan na Aruba pa plis hasi uso di un di e 160 barinan ku nos ta pone riba ruta ora di e paradanan. I tambe naturalmente, manera mi a pidi awor ei, si ta posibel, plis bin ku bo sako di plastik, ku ta bon pa nos trahadónan, pero tambe ta bon pa tur e otro mirones tambe na banda pa evitá kualke desgrasia ku bòrter òf otro ophetonan. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial ora nos bolbe Web Aruba NV ku un bunito donashon pa Cas Marie. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. blazing the road on fire. We blazing the road on fire. Aye, we having a burning desire. We having a burning desire. I say hot, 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 we going in. We going in, we going I say hot, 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 we going in. We going in, we going in. Aye, there is no better place than inside. Oh, in the inside. There is no better place than inside. Oh, in the inside. 62, we feeling hot. Crazy music, we tipping non-stop. Aruba is the party place. A paradise, they can't replace. All you know, this carnival is within. Get crazy to join something. Bell calling, we ding, ding, ding. I'm ready to enter that thing. We blazing the road on fire. WEB Aruba NV hunto cu diferente partner y danki na e proyecto di Aqua for Aid a haci un bunita donacion na Cas Marie. Meta di Aqua for Aid di un banda ta aporta na causanan caricativo y di otro banda e ta un muestra cu nos awa ta di calidad y dushi pa bebe. Durante di un conferencia di prensa, tur e actornan principal di e proyecto aki a splica con el a bay y kico a logra cune. Manera conoci, Aqua for Aid ta un proyecto cu ta encera cu ta bende awa di nos compania web den glasnan di Aqua for Aid den restaurantnan. Anto un parti e ori di e benta ta bay pa bon causa. Y e bon causa awe ta Fundacion Cas Marie. Prome cu mi duna palabra na señora Manon Hekman, mi kier a expresa nos gratitud na Aqua for Aid pa e bon trabou cu nan ta haciendo, pero tambe pa refleha un rato riba e aña anterior. Mi mester bisa cu awor aki nos tin mas o menos un aña cu e proyecto. Nos a cuminsa na fin di 2015 y ya caba nos a duna cuater donacion den cuadro di e proyecto aki y awe nos ta bay otorga e di cinco donacion. Dus mi ta kere cu nos por bisa cu e proyecto tin su derecho di existencia y pa esey tambe nos gratitud di parti di web Aruba, pero tambe di Aqua for Aid, Sede Aruba, cu tambe ta den e proyecto, na comunidad di Aruba, na restaurantnan pa carga e proyecto aki. Nos ta hopi contento y sigur nos lo kier sigui cu e proyecto den futuro. We hebben de afgelopen 3 maanden, oktober, november en december, in het teken gezet van Cas Marie. En daarvoor is een heel mooi bedrag opgehaald van 4000 gulden. Zoals u kunt zien op de cheque achter mij, die we straks gaan uitreiken. We hebben ook al een nieuw goede doel bepaald voor januari, februari, maart. Die gaat Daniel straks helemaal aan jullie uitleggen. En daarvoor wil ik natuurlijk iedereen bedanken. Vooral ook de horecabedrijven die natuurlijk ons helpen met het water aan de gasten zeg maar, te geven en daar een klein bedrag voor te vragen. We hebben ook donatiepotten op bepaalde plekken neergezet en dat werkt ook heel erg goed. En ook alle vrijwilligers en alle andere mensen die ons daarbij helpen, hartelijk bedankt, want zonder jullie hadden we niet zo'n mooi bedrag binnengehaald. Di nos banda, nos ta contento di forma parti di Aqua 48, e reaccion ta sumamente positivo. E personanan cu tambe cerca nos ta duna eigenlijk cu gana, ora cu nos ripara cu, of ja, ora cu nos splica nan di e proyecto. Dus unda e placa ta bay, con e ta wordo parti y ken ta esunnan cu ta responsabel pa e donacion aki. Cerca nos den nos banda, anto, nos a crea un sistema con nos splica clientenan con nos ta haci. Dus no solamente nos ta pone papel riba mesa, pero nos ta splica nan over kico ta bay. Y tambe e pot cu tin riba nos cashi na entrada, cu hende por yega tambe haci un donacion. Dus nos ta sumamente contento cu esaki nan con tambe. Mi ta sumamente contento cu e proyecto di Aqua for Aid. Nos ta haya un donacion atrobe pa un fundacion ta hopi importante pa haya donacion pa por haci un miho trabou. Nos centro di encuentro aki na Cas Marie, nos ta ricibi tur dia un cantidad di clientenan cu demencia. E bedoeling di Cas Marie ta pa nos por ricibi e clientenan cu amor y tene nan contento henter dia. Kemen esey pa tene nan contento ta haci actividadnan. Y e donacion awe, di awe, Aqua for Aid, lo ta bay pa material pa actividadnan. Mi tin ku bisa ku Fundashon Cas Marie ta bezig tambe i nos lo bai kuminsá hopi pronto ku un wijkproject. Mi ta kompar'é manera un mobile Cas Marie den bario. Nos lo bishitá tres bario, si tur kos bai bon, na Playa uno, na Nort i tambe na San Nicolas. Anto esei ta signifiká ku nos ta bai ku nos hendenan di Cas Marie, nos trahadónan i tur e materialnan ku nos ta hasi uso di dje di Agua for Aids. Nos lo bai tene klientenan ku meld aan pa e proyekto di wijk wijkproject di Cas Marie ku por bin pasa un mitad dia serka nos. Asina famia tambe ta haya un poko tempu pa nan mes. Hopi hende no ta komprondé ku malesa di demensia ta un malesa hopi fastioso pa famianan. Na Aruba awor momentel mi ta ripará ku tin hopi hende ku tin problema ku esei, ku nan pareha mes ta di edat. Anto kon mi ta hasi sali hasi kompras si mi pareha tin e malesa demensia? Anto Cas Marie ta bid an e oportunidat aki ku bo por trese bo ser kerí un bes òf mas bes pa siman i den wijkproject un bes pa siman zeg maar, pa pasa dia serka nos i asina abo komo famia por haya chèns di hasi otro kosnan. Nos ta mas ku un aña bayendo awor aki ku e proyekto. E ròl di Sede Aruba komo fondo sosial i organisashon ku ta traha ku eigenlijk tur fundashon na Aruba, nos ròl ta pa administrá e fondo i pa pa kontrolá pa e fondo wòrdu bon usá. Mi por konfirmá esaki, mi ta hopi kontentu ku e sumanan poko poko ta oumentando. Nos ta kere tambe den un bon kooperashon entre e sektor privá ku e fundashonnan akinan. Bo ta wak ku e no ta tur ora un kompania mester kontribuí ku hopi sèn, pero e ta bai ku poko poko bo por generá un donashon, por ehèmpel dor di bende awa manera Aqua for Aid ku kada persona ta kontribuí ku un florin. Mi ta kere e konsepto poko poko ta bira konosí bou di turistanan, poko poko ta bira mas konosí bou di e hendenan lokal. Anto mi ta contento cu bo ta wak cu restaurantsnan ta tuma iniciativa ta ta splica e guestsnan kico e meta ta. Pa Cas Marie mi ta contento cu e e donacion aki pasobra berdad un proyecto cu por bay den bario cu por ofrece algo extra pa pa hendenan cu por ta no tur tin transporte pa yega te Savaneta akinan pero por por pa un dia bo por haya opvang pa un persona den necesidad cu demencia ta hopi importante. Mi kier anunsiá tambe awe di biaha e siguiente meta, A skohe un fundashon ku ta yama Horses of Hope ku ta duna un terapia i rekreashon hopi spesial pa muchanan ku limitashon. Nan ta bai usa esaki pa diferente aktividatnan ku nan tin. Anto e terapianan alternativo aki ta duna den hopi kaso un resultado positivo. Pues un un next donation pa Fundashon Horses of Hope, kategoria di kliente ta mucha ku limitashon, pues e siguiente tres luna mi ta pidi bebe awa e ora ei di Aqua for Aid pa e pa e proyekto aki. Riba tereno di barkonan krusero, apa i ata ta traha huntu. E kooperashon aki ta fortifiká e fluho di turistanan di barkonan krusero na Aruba. E parti aki tambe ta hopi importante pa ata. Bon, exactamente, si. Un parti importante, manera mi a bisa caba, nos objetivo hopi importante ta pa nos subi entrada di turismo di crucero pa Aruba y e parti di esey ta hopi importante pa nos por midié, pero no solamente midié, pero tambe cu nos por comprende un tiki mas e patronchi di comportacion di di nos bishitantenan pa nos por comprende unda nan ta cumpra, unda nan ta bishita. Dus una bes bo por comprende esey mihor bo por adapta bo maneho wak ki otro bo por haci pa sigui mehora y sigui subi e impacto economico. Dus den cuadro di esey Aruba Tourism Authority specificamente man den man cu Strategy Planning and Research cu departamento kinan na ata ta conduciendo un research, un survey ku a kuminsá desde aña pasá kaba, unda ku e meta eksaktamente tabata esei pa por saka afó un tiki mas i komprendé un tiki mas mihó kon nos turistanan di krusero ta komportá i kon nos por usa e informashon einanan pa por sigui stimulá i sigui mehorá mas tantu posibel e eksperiensia i alaves tambe sigur sigur e impakto ekonómiko pa pa Aruba. Dus tabatin tin diferente waves, dus diferente surveys ku SPR, dus Strategy Planning Research, mi koleganan a hasi. pa hasi pregunta diferente preguntanan na na e nos turistanan di di krusero i diferente informashon interesante a sali afó. Ya, e ta kosnan ku tambe nos ta tende den otro researchnan, kosnan ku nos ta haya informashon tambe den di liñanan di krusero, pero ta bon ku nos mes por determiná esaki den nos mesun research i nos por profundisá un tiki mas spesífikamente pa Aruba. Dus entre otro, por ehèmpel, nos nos ta tende tambe ku e e ku nos pasahero, nos bishitantenan ta hopi kontento ku Aruba, nan ta rank Aruba hopi halto. As a matter of fact, hopi di nan, un gran porsentahe di nan te asta ta ta kies un itinerario spesífiko pasobra Aruba ta riba e itinerarionan. Entonces esei ta hopi positivo i e komentarionan einan sigur ta laga nos sinti bon i ta duna nos un aliento i duna nos un indikashon ku nos ta nos ta hasiendo bon, pero na mes momento tambe nos ta haya otro informashon tambe ku nos por mehorá un tiki mas. I hopi di esei tin keber ku informashon ku nos mester otorgá na e turistanan. Por ehèmpel, nan ta puntra oke si nan kier mas informashon over di e restorantnan, nan kier mas informashon di unda ta shòp, nan kier mas informashon di unda e beachnan ta. Dus e e ora ku nos a haya e e e informashon aki ora nos a bisa oke, dus a base di esei ora nos mes mester bai adaptá oke ora kon nos ta logra apesar ku por ta nos ta dunando informashon einan kaba na nos booth na puerto nos ta otorgá hopi informashon, nos ta duna mapa, nos ta duna diferente informashon i guia na e pasaheronan. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial aki rato, Greg Cruz ta presentá bo Power Sports. Meneer, meneer, ja? Wak bo gusta e modelo aki. Bo wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Ami ta Greg Cruz deseando bo un felis anochi. Esaki ta informe deportivo pa awe. Aruba Female Superstar Sofia Petrochi lo participa na e Aruba International Fighting Championship dia 28 di april proximo. Futbolista di seleccion di Aruba di NEC Nijmegen di Hulanda, Gregory Bruinburg, lo por hunga pa LA Galaxy na Merca, dis mi ta conta bo. Theo Bernabela ta haya reconocimiento for di RCA. Sofia Petrochi sigui e stapnan di su ruman Chiara Petrochi, tambe lo mira accion den Aruba International Fighting Championship dia 28 di april proximo. Meskos ku su ruman muhé The Most Wanted, awor Sofia tambe ta hasi e stap den e mundu di MMA. Di aki banda tur klase di éksito Sofia den e mundu di MMA. Mi nomber ta Sofia Petrochi y ami ta cla pa dia 28 di april. Tur kos ta mustra ku e hungador profeshonal arubiano di Nijmegen, esta Gregory Bruinburg, lo militá den e klup profeshonal di Major League Soccer na Merka, esta LA Galaxy. E hungador Bruinburg lo mester a yega na un akuerdo ku personal ku e klup merikano, pero e dos klupnan mester deliberá ainda te ora haya un futbolista di e kaliber di Bruinburg pa tuma e lugar over den NEC. Esaki ta loke ta skibí den Voetbalzone NL. Tur kos ta sigur, nos Arubiano den eksterior ta kargando e nomber di Aruba den gran forma den e mundo deportivo. Resientemente un delegashon di SVRCA tabata na San Pedro Paviljoen na Playa pa honra señor Theo Bernabela ku un bishita. Señor Theo Bernabela durante su trayektoria komo futbolista forma parti di e trikolornan pa hopi aña, ganando varios titulo di kampion di Aruba. Tambe señor Theo Bernabela militar den e ekipo di RCA ku a logra titulá Kopa Kampion Antiyano na aña 1966. Presidente di RCA señor Dito Acosta hasi entrega di e plakat ku e mensahe di gradisimiento. Presidente tambe tabata ei yu muhé di Theo, miembronan di honor di RCA señor Edwin Dirks i señor John Merryweather, vicepresidente di SVRCA señor Albert Fowler, miembro di bestuur Enrique Gomez i ex kompañero di Theo, señor Cadochi Kock. Un bunita reconocimiento pa Theo Bernabela. Esaki ta tur tambe pa loke trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Meneer, meneer, mi wak ku bo gusta e modelo aki. Bo a wak esunnan otro ku mi tin tambe? Wow! Esaki mi kier! Do It Center, best service, best product. Heineken is served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Parlamentario Jeffrey Kelly den e conferencia di prensa di avp ta elabora ariba nos cultura. E parlamentario ta elabora ariba e trabounan cu gobierno a percura p'e. Nos tabatin nos festivalnan di Dande. Na 2015, Gobierno di Aruba, Ministerio di Cultura hunto cu e organisacion di festivalnan di Dande a dicidi pa muda e festival aki pa Linear Park. Y manera bosonan sa, esaki tabata un exito rotundo. Desde e tempo ey, a bin cu mas ideanan mirando cu den pasado tabata haci uso di un club na Paradera pa asina por organisa e festival aki. Pero semper e organisashon tabata hiba hopi pèrdida i pa e motibu aki a disidí di reubiká kaminda ku ta selebrá e festivalnan di Dande. E aña aña ku a pasa el a tuma lugá na Plaza Betico Cruz, mirando ku e ta un plasa ku gobièrnu di Aruba a kaba di perkurá pa su renobashon total. Kaminda ku tambe atrobe hasi un yamada na pueblo pa asistí na festivalnan di Dande. I pa medio di oportunidat aki mi kier a manda un palabra di elogio na e motor inkansabel tras di e festival di Dande, e persona ku a perkurá pa durante añanan largu e festivalnan di Dande mantené su eksistensia, ku ta señor Harry Cruz. Señor Harry Cruz sigur ta un dje motornan ku ta perkurando i ta aportá na e permanensia di Loke ta nos un di e raisnan di nos kultura ku ta nos festivalnan di Dande. Den mesun rosea miembronan di prensa, mi kier a bisa ku mi ta lamentá ora ku mi ta tuma nota di un publikashon di siman pasá kaminda ku siman pasá djamars kaminda ku ta sali un artíkulo ku ta bisa ku akohida di nos Dande ta kabando poko poko. Esaki ta e artíkulo. Den e artíkulo aki ta menshoná ku hubentut di awendia no ta importá i no ta interesá den dande adòl i ku nan ta asta yam'é òf nan ta referí na dje na kosnan kos di buchi. Den medionan sosial nos por a tuma nota di un reakshon grandi di pa ku e artíkulo aki pasó tantu esnan den organisashon komo diferente mayor a reakshoná bisando ku e artíkulo aki no ta aportá at all na nos dande. Mi ke men aportá positivamente. Bin ku ideanan ku ta aportá na nos kultura, sugerensianan kon bo ta trese e dande den komunidat, kon bo ta trese e dande den nos hubentut, kon bo ta motivá nan pa partisipá aktivamente na nos festivalnan di dande. Pa kolmo e mesun outornan di e artíkulo aki ku mi ta referí na dje, ku ta bisa ku akogida pa Dande ta kabando poko poko, ta esnan ku a perkurá tambe pa boikoteá e festival di Dande di señor Harry Cruz, bisando gruponan pa bai inskribí pero no presentá pa partisipá. Anto despues bo ta bisa ku nos hubentut i e akogida di Dande no ta manera ke tabata ántes. Wèl, miembronan di prensa, esaki mi ta esaki ta mi kontesta pa e personanan aki. Esaki ta kuatro rei i reinanan di dande infantil i hubenil, i esaki ta nos rei i reinanan di dande pa nos futuro. Partido mep ta boga pa pronto gobierno bin cu un solucion pa dump. Parlamentario Glenbert Croes ta apoya e trahadornan den nan manifestacion y exigencia pa bin cu un solucion pa dump. Nos a comprende cu gobierno di avp ta tumando cierto iniciativanan pa bin cu cierto comisionnan di trabou pa wak ki por ta e solucion pa e problema di dump. Nos no tin niun confiansa cu despues di ocho aña cu gobierno di avp a gewoon para un banda laga e problema di dump bira sumamente mas grave, sumamente pio, bira un problema hopi mas grandi. E problema di dump. ta loke nan ta bisa na ingles e ta un ticking time bomb, e ta problema ta bai bira pio pasobra gobierno di avp no ta haciendo nada pa yega na un solucion. Awor aki kalke iniciativa di comision na nivel di gobierno nos como oposicion, partido mep, no tin confiansa den dje. Bo ta den porta eleccion, nos tin eleccion aki ocho luna, anto awor ki diripiente bo ta bai bin un solucion? Por lo cual nos ke haci un apelacion. Mi ke dirigi mi mes na tur e trahadornan di Serlimar. Tambe mi ke dirigi mi mes na tur e dirigencianan, hefe di departamentonan, lidernan den Serlimar. Mi ta kere ku Serlimar komo empresa, Kompania Nashonal di Servisio Limpiesa, mes mester tuma inisiativa pa lanta boso propio komishon tékniko pa bai evaluá diferente opshonnan di solushon pa nos bai resolvé e problema di dump ku tin einanan. E situashon na dump no por keda asina. Nos ta ekspresá den nos konfiansa den Serlimar pa Serlimar mes Tuma inisiativa pa lanta un komishon tékniko pa bai bin ku diferente opshon pa solushon, pero ku sierto reglanan. E solushonnan mester bai sigurá e futuro eksistensia di Kompania Nashonal di Servisio Limpiesa, Selimar. I tambe e solushonnan no por trese mas medida pa nos pueblo. Tambe, e solushonnan ku boso trese pa e problema di dump mester sigurá no solamente e futuro eksistensia di Salimar, pero otro ta sigurá pa tur e trahadornan nan garantia di trabou, nan garanti salario i nan garantia di penshun. Pasobra nos ta kere ku Salimar mester keda eksistí pa semper, por lokual nos ta kere ku esun mihó yamá. Awe, pa bai bin ku diferente propuestanan di solushon pa henter nos pueblo di loke ta e problematika di dump, ta Serlimar mes. Nos komo partido mep ke ekspresá nos konfiansa di un propio inisiativa di Serlimar pa Serlimar bai bin ku e diferente solushonnan ku finalmente lo por dileniá un kaminda di akshon i trabou pa finalmente nos weita un dia E dump ei na Aruba ku ta eigenlijk un bergwensa. Aruba Reef Care Foundation ta konosí ku tur aña ta hasi diferente proyekto rònt di Aruba. E aña aki lo bolbe hasi e kompetensia di Lionfish ku lo kuminsá dia diesinko di yanüari próksimo. Bai tin e promé kompetensia pa e aña aki. Esei ta konhuntamente ku The Palm Island. Aruba Reef Care Foundation ta organisá e kampionato pa nos ta yama e The Palm Island Aruba Reef Care Foundation Lionfish Challenge. Ya nos tin basta partisipante ku ta hunt i ku a trese piská kaba. Segun mi nan a trese alrededor di kasi setenta kilo kaba. Ke men e hopi di e piská ei nos ta bai usa, e mayoria nos ta bai usa hunto pa e Parti djadumingu pa e hendenan ku ta bini di Palm Island pa purba e lionfish, sea hasá, sòpi i tambe e por ta e filet tambe nan ta purba ke nan ta wak kon e smak di e lionfish ta. Ta un piská hopi dushi, ma riba yei bisa vários biaha e ta riku na omega tres, ke men un piská hopi saludabel. Ke men i bo mester sa nos a sigui ku nos kampaña pasobra e ta un kampaña ku ta sigui kontinuo durante aña. At least nos ta purba na hasi dos, tres competencia di lionfish pa aña. Pa baha e bishita di nan kinan. Aha, pa mantene e poblacion di lionfish abou y pa mantene e huntersnan tambe activo, pa motiva nan, pa duna nan smaak, pasobra nos ta zorg tambe pa nan haya bon premio di efectivo, no? Y tambe nan ta haya trofeo. Ke men esei ta algu ku nan ta apresiá masha hopi me i e ta motivá nan masha hopi me pa sigui hunt lionfish. Como e sa, Aruba Reef Care Foundation no solamente ta traha ku e cuestion ma semper nos ta hasi pa konsientisá tokante mantené nos beachnan limpi, lamá limpi, pero tambe nos tin ku protehá nos bida marina, kual ta e mantené e lionfishnan poblashon abou ta yuda ku nan ta kome ménos piská. Pasobra como e sa e ta un espesie invasivo ku ta kome veros. E ta kome tur piská chikito ku e haya su dilanti i e ta kome hasta un piská kasi mitad di su size. Keme p'esei nos ta purba mas hopi ku ta posibel di hunt lionfish, kombatié i sigui ku e konsientisashon durante aña pa e hendenan sigui hunt, nos sambuyadónan sigui hunt i sigui mantené e poblashon abou. Bon, esunnan ku a inskribí i ku a entregá lionfish, Esei automaticamente ta mester nan tin nan pas pa drenta de Palm Island. i nan por partisipá tambe djanumingo pa hun. Pasobra e riba djanumingo ei e tin un preis spesial pa esun ku trese mas hopi e dia ei. Mas dia mas grandi, mas chikito, tur eseinan. Pasobra hopi ora nan entrega nos ta midi e kantidat di peso ku nan a trese di e lionfish, nos ta konta kuantu nan a trese i nos ta konta esun di mas grandi, midi esun di mas grandi i mas chikito. Pa bo sa tin un premio pa e mas chikito i mas grandi. Siguientemente nos ta presenta algun informacion valioso di Web Aruba NV. Bon bini na otro edicion di Pop Up News. Bo tabata sa cu tur dia nos ta usa mas o menos 30 miyon liter di awa na Aruba? Pa baña, cushina, muha mata. Abo sa cuanto liter di awa bo ta usa pa luna? Un ta mal idea pa sa. So pa averahe un persona ta usa mas o menos kuater kub pa luna. Cuanto liter, cuanto cube awa ta? Tres, I don't know. Nee, nee. Volgens mij heb ik het ooit geweten, maar... Un kub, un kub ta een vier, een kubieke meter. Un kub ta un mil toch? Mil liter. Web tin un tarifa fiho di tres meter kúbiko pa kasnan doméstiko. Pues, bo ta paga minimal djestres 65 mas un florin hür di e meter, kada luna bo ta paga djeskuater 65. Si bo ta usa mas ku esaki, web ta repartié den un bracket, por ehèmpel, Si bo usa entre kuater te ku seis meter kúbiko, bo ta paga kuater 55. Mas bo usa entre shete te ku 12 meter kúbiko, bo ta paga seis 25. Si bo uso ta mas ku 13 te ku 20 meter kúbiko, bo ta paga 11 25. Tur loke bo usa mas ku 20 meter kúbiko, bo ta paga 15 25, esaki ta nos tarifa di mas haltu. Kier men, mas bo usa, mas bo ta paga. E tarifa ta traha di e manera aki pa konsientisá kliente pa usa awa mas konsiente. Esaki ta mihor pa nos medio ambiente i tambe ta mas efisiente pa nos produsí ménos awa. Tin diferente manera riba bo kuenta di awa, bo mes por lesa bo meter na kas, òf mas fásil ainda via nos webcare, kòrda registrá. Abo tambe por kalkulá kuantu bo konsumo di awa ta kosta bo. Subi nos wèpsait i saka bo som. Bo ke sa mas? Check web su página di Facebook. Danki pa bo sintonia. Te otro biaha! Nos ta pasa pa e parti komersial ora nos bolbe nos sekshon di notisia internashonal. The Heineken family passed down a special gift. An original recipe with only three ingredients and all of them natural. I also have a special gift. The ability to cry on demand. It's beautiful, huh? Only three natural ingredients. There's more behind the star. Aruba, it's all about carnival. Tur djamar djaranson y djaweps, ocho ora y mei, aki, a traves di Canal 55. Bo tambe ta kla pa bula kore rond hunto ku nos? This is Riba Bou! Pow! At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. An original recipe brewed from only three all natural ingredients. Only three ingredients. Come on, that's a typo. No, it's not a typo. Just water, barley, and hops. Come on, Willie. Water doesn't count as an ingredient. Water is water. No, no, no. 93% of beer is water, so you better make it as pure as possible. How about you throw in a dash of uh, lemon zest? No. Ginger root? No way. How about wasabi? No way. William, Willie, there's more behind that star. Zika, nos tur sa tende di dje for di ora ku epidemia a eksplotá na Brazil. Problema ta ku no tin kura pa e malesa aki i ta afektando miles di famia ku ta luchando pa por paga tratamentonan pa sikiera alivi'é. Miles di baby ta nase kuné i na Brazil no tin e support pa yuda ku e kuido. Esaki ta storia di baby Maria. Dòkternan a bisa e mama aki ku su baby ku tin microcephaly dor di e virus di Zika ta birando pió. E ta hopi duru, pasobra bo ta plania pa haña un baby, bo ta spera pa un baby saludabel, no un baby ku mester ayudo i mas atenshon. I aki no tin suport pa esei, pasobra na Brazil no tin e suport ei. Maria di kuater luna ta den e miles di mucha ku a nase ku e virus di Zika desde ku e epidemia a eruptá. Un kura ainda no a keda desaroyá. Pedriata Fernanda Fialo ta bisa e muchanan aki mester hende pa kuida nan. No tin tratamentu. Tin terapianan di stimulashon pa nan desaroyo pero e bèrdat ta ku e malesa nunka ta kita. Maria su tata a bai lag'é pasobra e no tabata kier un baby ku nase malu. I Brenda ta lucha pa paga fisioterapia pa su yu muhé pasobra e mester a kita for di trabou pa por wak pa su yu. Mi a aseptá pa biba ku esei, loke mi no a aseptá ta e microcephaly. Mi no gust'é, mi ta biba kuné pasobra mi mester, no pasobra mi kier. Brazil a konfirmá 2289 kaso di baby ku a nase ku microcephaly. Dòkter ta bisa ku tin 3000 otro kasonan sospechá na e pais. Televidente esaki tabata tur pa awe djaweps 12 di januari. Masha danki pa e sintonia. Un saludo pa nos hendenan akinan na Aruba, Boneiru y Kòrsou y esnan online. Masha danki pa e sintonia. Mi ta Julissa Margarita. Esaki ta Power News. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha!